once again. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada siang ini kita akan memodifikasi mesin bor menjadi mesin rumput dengan bahan adanya pisau cutter, terus ada baut ukuran 8, terus ada obeng, dan juga ada tang untuk penahan barang nanti. Yang paling penting ya mesin bor yang sesuai dengan kebutuhan yang kita potong. Kita mulai merakit lagi. Baik, kita akan mulai merakit dari nol. Ya, pertama diambil dulu yang namanya baut tadi atau mor, dibuka, lalu pisau cutter masukkan ke dalam mata pisau tersebut, satu ke bawah dan satunya lagi mengarah ke bagian lain. Ya, dia satu arah. Tepat kan? Ya, oke, cukup menggunakan dua mata pisau aja atau pisau cutter. Terus dikunci menggunakan dragnya. Ya, dikunci. Pusing. Baik, selanjutnya dikunci dulu mata pisau yang akan digunakan menggunakan tang supaya tidak terlepas. Ya, menggunakan obeng atau sesuaikan dengan drag atau mor yang kita gunakan. Kalau ini memakai bunga obeng untuk penguncinya. Pastikan pisaunya itu terpasang dengan kuat supaya kita aman dalam menggunakannya nanti. Ya, jadi tinggal lalu bagian yang berlebih itu dimasukkan ke bagian dalam dari mesin bornya. Ya, dimasukkan lalu dikunci menggunakan pengunci dari mesin bor tersebut. Ya, pastikan menguncinya itu terkunci dari 3 sisi yang telah ada di mesin bor tersebut supaya tidak lepas. Pastikan pekerjaan kita aman dan tidak terjadi kecelakaan dalam pekerjaan. Ya, setelah tadi kita pasang seaman mungkin, inilah mesin bor olahan yang telah terjadi. Ya, ini sudah bisa kita gunakan untuk memotong rumput yang ada di pekarangan kita. Jangan lupa keamanan lebih utama. Terima kasih. Ya, ini adalah proyek yang akan kita laksanakan, yang akan kita potong. Ya, silakan kita mulai dulu. Jangan lupa hati-hati dalam penggunaannya.